Baik, selamat jumpa kembali di channel Berbagi Matematika. Hari ini akan kita bahas tentang persiapan UTBK, khususnya mengenai TPS kuantitatif. Setelah yang satu ini, oke, jadi silakan bergabung dengan Berbagi Matematika dengan tekan tombol subscribe agar Anda lebih cepat mendapatkan informasi yang saya sampaikan di channel berbagi matematika. Oke, kita mulai aja. Perhatikan grafik berikut jika grafiknya digeser 5 satuan ke kanan dan 1 satu satuan ke bawah, maka gradien garis akan menjadi. Jadi, untuk menentukan persamaan gradien garis, maka kalau titiknya melalui A, B dan C, D, maka gradien M-nya sama dengan D kurang B per C kurang A. Nah, jadi dia itu melalui 6,1 dan 0,10. Maka kita dapat M-nya sama dengan 10 kurang 1 per 0 kurang 6. Berarti hasilnya sama dengan 9 per minus 6 sama dengan minus 3 per 2. Berarti jawabnya adalah C. Dan saya mau sampaikan kalau sebuah grafik digeser, maka tidak terjadi perubahan pada gradien. Ya. Kita coba lagi perhatikan grafik berikut. Jika grafiknya digeser tiga satuan ke kanan dan dua satuan ke kiri, maka grafik akan menjadi. Jadi, ya teorinya sama seperti yang tadi. Saya yakin kalian udah bisa ini. Tinggal masukkan aja angka-angkanya berarti 6 kurang 1 per 0 kurang 4. Berarti hasilnya sama dengan 6, 5 per minus 4. Berarti kita dapat jawabnya adalah A. Oke. Okay. Nah, kita akan lanjut terus, tapi saya mau sampaikan informasi penting terlebih dahulu. Jika Anda bergabung dengan channel Berbagi Matematika, di bawah ini sudah ada tombol gabung di Berbagi Matematika, maka kita akan bisa konsultasi mengenai PR Matematika ini berlaku untuk tingkat SMP dan SMA dan akan khusus untuk kelas 12 SMA, SMK dan MAN akan mendapatkan konsultasi ya, konsultasi pemilihan jurusan di SNMPTN 2022. Nah, kemudian kalau secara otomatis kalau kamu pilih level 4, maka level 5 maka kamu akan dapat fasilitas level 4 yaitu pembahasan TPA dan TUPK instan dan juga ada akan dapat video pembahasan UTBK SBMPTN khusus TPS kuantitatif dan juga akan dapat video pembahasan UTBK SBMPTN matematika. Nah, untuk pertemuan kita kali ini yang kita bahas itu adalah video pembahasan UTBK SBMPTN TPS kuantitatif. Otomatis kamu akan dapat UTBK SBMPTN matematika dan yang di atasnya. Oke, jadi segera gabung dengan G, Berbagi matematika supaya kamu betul-betul siap untuk menghadapi UTBK, kemudian PK instan, dan akan ada konsultasi PR dan juga konsultasi pemilihan jurusan di berbagi matematika. Oke, kita akan lanjutkan dulu nomor berikutnya diketahui matrik P sama dengan 3 2, 2x kurang 1, 4. Jika determinan P sama dengan 0, maka nilai X sama dengan berapa? Jadi kita tahu determinan. Kalau determinan P ini adalah berarti 3 kali 4 kurang minus 2 kali 2x kurang 1. Saya tuliskan supaya lebih paham. 12 kurang minus 2 kali 2x kurang 1 sama dengan 0. Jadi kalau minus kali minus positif, dan kita kalikan ke dalam berarti 12 tambah 4x kurang 2 sama dengan 0 nah 16 kurang 2 itu sama dengan 10 berarti 10nya kita pindahkan ke kanan berarti 4x sama dengan minus 10 sama-sama dibagi 4 berarti kita rapat hasilnya minus 10 per 4 atau sama dengan minus 5 per 2 berarti jawabnya adalah e kita lanjut lagi latihannya Selisih uang Dedi dan Cici adalah 5000 Jika 10% uang Dedi diberikan kepada Cici, maka uang Cici menjadi sama seperti uang Dedi. Berapa uang Cici? Jadi gampang aja kita buat aja persamaannya D kurang C katanya tadi kata 5000. Kemudian kalau 10% uang Dedi, berarti kan uang Dedi lebih besar dari uang Cici sebenarnya di awal. Berarti C tambah 0,1 sama dengan D nah berarti c-nya sama dengan 0,9d nah berarti d-nya kurang 0,9d sama dengan 5.000 berarti 0,1d sama dengan 5.000 berarti d-nya sama dengan 50.000 jadi uang D itu 5.000 ribu. 50.000 ribu ya nah berarti uang Cici sama dengan 45.000 berarti jawabnya adalah c Oke, kira-kira seperti itu tes potensi akadem, tes potensi kuantitatif di UTBK SBMPTN. Dan masih banyak lagi jika kamu dapatkan jika kamu bergabung dengan channel berbagai matematika. Oke, saya tunggu sampai jumpa di pertemuan berikutnya.